Purezidenti Museveni yatoorana Norbert Mao ahabwa Minisita w'ebiragiro n'engendero y'ihanga nikizaho bwa nyuma y'ekiro kimwe ababiri aba bahereze kuvugana kukora omukago hagati y'ekigombe kiri mu butegetsi ekya NRM hamwe na DP aho batira omukono ahandagano izoba lya nyuma abaziyo. Mao ow'emyaka 55 akazalwa 2012 okwa kashatu orukumu rwenda nkaga na mushanju kandi ashomera eby'amateeka ebyashomera hitendekero lya Makerere University hamwe na Yale University iyo mu ihanga lya Amerika. Entebe Mao yazamu ebiratina jirimu kwezo mwaka kwiho wabira Minisita Ephraim Kamuntu kugirwa akatorana ngo muhabuzi mukuru wa President w'obyobushubuzi. President Museveni, who calls himself Paka last, the whole is waiting for him on his last. Museveni okutorana kwa Mao kuba abantu bakugambaho ebitari kushana. Nyomuntu muntekereza yanje ekimao yakora nkanye ng'omuntu atwire nakorenga politics za Uganda kugira ngo mukisya abo kuba organize mu DP turebere DP ne televiziyo twareba members bayabatwira bari vibrant bari good mobilizers bari kure mu mwana batoroka ahamwe nkora yagire nakora mu bintu so nyoni ndangwe rizoba yanata mu smarwa hamwe ite tugatsitangaza abo kuba tutwire ntumango nakoraga naje nano kitinisa President Museveni batwire mu kitanda nangu no kureba akena abo batwire ne bakoraga naje munonga amawulire gansanze ku kitanda kubandi mulwadde era nagalabye ku TV nenti yanyo ngamba ono Mao oba ndaba bulala ekintu ekyo nendowooza nti ndabye bubi olwokuba nabadde mulwadde era nkyali mulwadde n'oluvannyuma lwa byonna nenfuna amasimu agambuuza nti what is going on Church Ambrose DP mugitwalidde ddala eyo naye yani yakugamba nti ekibiina ki Democratic Party kya mukulu Norbert Mao ne Gerald Siranda ekibiina ki Democratic Party ekibiina ky'aba Democrats kwenu barya kubiga abantu abanyuma okwefa kusamana kumbe mu government ya NRM batugamba amazima gende umuntu atishiturebere narondo kwarabe omumpinda hindukeze zakorwa Hamson Obua otwira Minisita w'ebyemizano yahindurwa kuba nyampara wa government. Obua omwanya gwe haza mpita ogwanga.